BJ Zaute Official Channel-a chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai, a hmasan in ruoiin chibai. Vawisun Mimtuk thla ni 12, kum 2025, Zirtawpni a nih a. Chanchinthar puongin ngaithla nghal ei tih. Joint Prayer Fellowship hmalaknain ni thum sung Tuiṭhaphaia bu ngheia ṭawngṭai ruolna nei ding. Joint Prayer Fellowship Lamka huoihawtnain hung tlung ding Mimtuk thla ni 18 a inthok ni 20 inkar sung khin Jacob Prayer Mount, Old Gelmol, Churachandpur-a ni thum sung bu ngheia ṭawngṭai ruolna nei ning a tih. Churachandpur khawpui sunga ṭawngṭai pawl hieng Hallelujah Prayer Band, Nineveh Revival Crusade Ministry, Agape Christian Museum Centre, Gospel for Shalom Nation le Women Prayer Fellowship Lamka hai le ṭhangruolin Joint Prayer Fellowship hin ni thum sung bu nghei ṭawngṭai ruol hi a huoihawt ding a nih. Ṭawngṭai ruolna thupui dinghai chu Zo hnathlak tlangmihai lai inpumkhatna a um zing theina ding, Separate Administration, UT with Legislature hmu theina ding, Suspension of Operation Group le India sawrkarin bipartite talks an nei mek hin ra ṭha a hung insuo theina ding le thil dang danghai ning a tih. Ni thum sung bu ngheia ṭawngṭai ruolna nei a ni sung hin resource person-in Tripura-a inthok Doctor Chitan Debbarma le Mrs Mati Jumatia hai ṭhang an tih. Tuta ṭum hi tukuma dingin a tawpna a ni ta leiin ram le hnam ta dinga ṭawngṭai ruolna-a hin mi a tam thei ang tak ṭhang dingin ZPF chun fielna a siem nghal a nih. Manipur-a National Highway 2 lamlien blockade chungchanga a thara suichingna nei dingin National Human Rights Commission-in a phut. Manipur, Kangpokpi District sunga National Highway 2 lamlien dang sunzawm pei a nina le inzawma action lakna report pek luta um a thara suiching dingin National Human Rights Commission-in thu a pek a. National Human Rights Commission hin liem ta June ni 25, kum 2025-a Asem Roshan Singh-in complaint a the lut le Commission-in June ni 30-a a dawnghai dawn letna a ni a. National Human Rights Commission petition-a hin Kangpokpi-a National Highway 2 lamlien zula inlawn khapna chun nitin mamaw indai nawna nasa tak siemin phairama chenghai economic thlura harsatna lien tak a siem pek niin a hril. National Highway 2 lamlien danga um hi Manipur State sawrkar thuneituhaiin an rang thei anga action la dingin voi tam intiem tahai sienkhawm zalen taka inlawn thei dingin hma laka sukpuitlingna an nei nawh tiin complaint the luttu hin a hril sa bawk a nih. Liem ta kum 2024 March ni 8 ni khan RIMS Medical Superintendent hlui Doctor Yengkhom Mohen Singh le a team official escort hnuoia inzinhai khawmin bei an tuok thu le hi thil tlung hi mipui venghim mawphurtu sawrkar hlawsamna lien tak a ni thu a hril sa bawk a nih. National Human Rights Commission chun report hmasahaia thil inmin lo a um tiin a hril a. A hril danin September ni 4, kum 2025-a Superintendent of Police Imphal West-in report a pek lut a khan, khang ang thil tlung kha Kangpokpi District sunga a um nawh tiin report a pek a. Nisienlakhawm, Commission chun RIMS Medical Superintendent hlui le a team haiin bei an tuokna kha Gamphiphai Kangpokpi District Police Station huom sunga tlung a nih ti report a um thu a hril bawk a nih. Hi thu le inzawm hin National Human Rights Commission chun complaint hi District Magistrate Kangpokpi District le Superintendent of Police Kangpokpi District hai kuoma lekha thawnin a thara inquiry thaw ding le action lakna report hai chu chawlkar hni sung ngeia pe lut dingin an hriettir bakah hi thua thil thar hmusuokhai ṭhang sain report kimchang chu kum nawk 2026 January ni 4 sung ngeia pe lut dingin an hriettir bawk a nih. Inbiekna le report a rengin HRCNet portal-a upload ning a ta, iemani tia email fe thlenga report pek lut pawm ni naw a tih tiin a hril sa bawk a nih. Myanmar ṭhangsana um hel pawlhai le inzawmna nei Meitei pakhat Supreme Court-in bail a pek. Kum 2 chung zet a chungthu a ngaituo hnungin, zani Mimtuk thla ni 11 khan Myanmar ṭhangsana um hel pawlhai le inzawmna neia intum Moirangthem Anand Singh chu Supreme Court-in bail-a a suok a phal pek ta. Anand hi liem ta kum 2023 May ni 3-a inthawk inṭan Manipur buoina hmang ṭangkaia India laka helna thaw dinga thu phirrutu tia intum a nih a. Delhi High Court chun April ni 2 kum 2025 khan Anand hi insuo a ni chun investigation a sukbahla pha thei ding a nih tiin bail-a insuo dinga ngenna a lo hnawl ta a nih. Supreme Court chun Moirangthem Anand hi bail-a a suok phal pek ni sien khawm, condition siema umhai ṭha takin a zawm ding tiin an hriettir a nih. Hieng lai zing hin Moirangthem Anand-in bail a ngen hi NIA ruok chun an dodal a nih. Hung tlung ding Mimtuk thla ni 14 khin Delhi-a Manipur BJP MLA hai meeting nei ding. BJP Party High Command thupek dungzuiin Manipur-a BJP MLA hai puolin hung tlung ding tarik ni 14 Mimtuk thla khin Delhi hmuna meeting nei a ni ding a na. Hi huna hin Manipur-a BJP MLA taphawt ṭhang seng ding tia inhriettir an nih. MLA ṭhenkhat chu tuhin Delhi-a an um ta a, ṭhenkhat ruok chu zani khan hmaw sarumin Delhi panin Imphal an suoksan a nih. Hi thu le inzawmin CM hlui Biren Singh-in vawisun khan nupi lal hmang a ni huna mipui hmaa a hrilna BJP Party High Command thupeka hin official takin agenda puong suok ni naw sien la khawm, Manipur-a sawrkar thar an rang thei anga siem a ni theina dinga hmalakna a nih tiin a hril. Nagaland mi nuhmei pathum le Mizoram mi pakhat ṭhangin sansuok. Maharashtra Crime Branch Anti-Human Trafficking Unit chun intelligence report an dawng angin Aura Thai Spa dawr pakhat an dapna inthawk a ruka nawchizawrna hmunpui dap suokin hi hmuna inthawk hin police-han nuhmei pasari an sansuok a nih. Annihai lai hin Hmarsak State-a inthawk mi panga le state danga inthawk mi pahni an ṭhang a. Nagaland mi pathum, Mizoram mi pakhat, Tripura pakhat, Kerala pakhat le Maharashtra pakhat hai hi sansuok an nih. Spa dawr neitu Abhijit Lawrence kum 30, tuta a umna Pimple Saudagar, a chengna khuo tak Thiruvananthapuram, Kerala hi man niin Sangavi Police Station-a IPC le PTI Act hnuoia thubuoi ziek khum a nih. Tangka sum nuoi 43 luman nei Maoist hel pahni an inpek. Zani Ningani khan Madhya Pradesh, Balaghat District, Korka hmuna CRPF hai kuta Maoist hel pahni luman belkhawmin tangka sum nuoi 43 nei mek hai chu an inpek a nih. Police thusuokin a hril danin Maoist hel inpehai hi Deepak le Rohit an ni a. Anni hi security force beina, inriek rapna, tuolsung mihai vau le inṭhiṭhaina thil dang danga inhmang hlak an nih. Sawrkar rehabilitation policy dungzuiin ṭhangpuina pek ning an tih tiin a hril. Puok thei thil kg 4000 inruk thua Maoist hel 11 laka NIA-in charge sheet thelut. National Investigation Agency chun Maoist cadre haiin Odisha State Sundargarh District sunga lunglakna hmun pakhata phur ding puok thei thil kg 4000 an inrukna le inzawmin Maoist hel 11 hai laka thubuoi charge sheet zani Ningani khan a thelut a nih. NIA thusuokin a hril danin Maoist hel 11 hai hi an rengin UAPA, Bharatiya Nyaya Sanhita, BNSS, Arms Act le Explosive Substances Act hnuoia thubuoi siemkhum an ni a. Dan kala chetna, inriek rapna le packet khat peia kg 20 umna puok thei thil packet 200 an inruk a. Hieng puok thei thilhai hi Itarma Explosive Station-a inthok Banko Stone Quarry hmuna phur a ni lai, ralthuom chawi Maoist helmi 15 velin inlirthei dangchatin a driver an ṭhuoi hmang a, a driver an ṭhuoi hmang hnungin ama chu himdam takin an insuo a, puok thei thilhai hi an lak a nih tiin a hril. Dzukou Valley-a kangmei suok. Vawisun khan Western Dzukou Valley-a kangmei nasa taka suok a, hi lei hin Kohima District Administration chun inrang takin multi-agency reconnaissance le sansuokna sin a thaw ṭan nghal a nih. Kangmei suok hi hmun dang danga an der zuol vat nawna ding le ṭhel a ni vat theina dingin Deputy Commissioner Kohima chun emergency order a puong a. Department hran hran hi District Commandant, Home Guards, Range Forest Officer, Forest Department-a thok Nodal Officer, DDMA Kohima, OC, Fire and Emergency Service hai le Wensou Zhombe Organization hai le an rang thei anga meeting inṭhungin kangmei ṭhel theina dinga hmangruo neihai chu lakhawm vat vat a, a hmun tieng hnawt nghal dingin thusuok a pek nghal a nih. Emergency Response Team hai hin Dzukou Valley kangmei suokna hmun hnawt nghalin thei ang anga hma an lak hnungin kangmei hi hmun dang a kang sa thei nawna ding tia hma an lak chu hlawtlingin an ṭhel mit thei a, a bul hnaia um mi iemani zat khawm himdam takin an sansuok thei a nih. Maharashtra state sunga thla thum sungin lo neitu mani le mani inthat mi 766 an tling. Parliament thlasik inṭhung fe meka zani khan Rajya Sabha question hour huna MP Fauzia Khan-in a hrilnaa, thla thum liem ta sung khan Maharashtra lo neitu mi 766 hai chu anni le anni an hringna an inlak a nih. Hi chungchanga hin MP-in a hril zawm peina, lo neituhai hi iengtik am sawrkarin a lunginsiet ding tiin zawna a pek bawk a. India rama lo neitu mani inthat tamna tak chu Maharashtra hi a ni a. Thla thum liem ta sung khan mi 766 zetin an hringna an inlak a. Hienghai laia sungkuo 676 haiin sawrkara inthok ṭhangpuina an dawng ta a. Sungkuo 200 hai ruok chu ṭhangpuina an dawng ding phalpek an ni nawh tiin a hril sa bawk a nih. MP hin a hril zawm peina, tukuma ruo le tuilet nasa tak a tlung le inzawmin ṭhangpuina tangka sum vaibelsie 31,628 pek dinga puong ni sien khawm, a taka thil um dan chu a danglam hle a. State Disasters Response Fund hnuoia lo neituhai ta dinga tangka sum vaibelsie 4,176 pek a ni a. Hi taka central share chu vaibelsie 3,180 niin, vaibelsie 82 chu lo neitu 113,455 hai bank account-a thun a nih tiin a hril. Indigo flight chun tangka sum 10,000 travel voucher pek a ni ding thu a hril. Liem ta Mimtuk thla ni 3 a inthok ni 5 sunga Indigo flight cancel a ni leia harsatna tuortu passenger hai kuoma tangka sum 10,000 hu travel voucher pek a ni ding thu zani khan Indigo chun a hril. Hi le inzawmin Indigo thusuokin a hril zawm peina, liem ta Mimtuk thla ni 3 a inthok ni 4 inkara Indigo flight-in harsatna a tuok leia airports dang danga darkar tam tak sung intang passenger hai baka mi tam tak chunga harsatna tlung poi a ti thu a hril a. Tuta passenger hai kuoma tangka sum 10,000 hu travel voucher pek a tum thu a hril a nih. US-in Pakistan kuoma tangka sum US dollar billion 686 man hu ṭhangpuina a pek ding. United States chun Pakistan kuoma US dollar billion 686 man hu advanced technology le F-16 jet fighter ṭhangpuina pek a tum a nih tiin US Defense Security Cooperation Agency thusuokin a hril. Hi ṭhangpuina hin package ling 16, systems, cryptographic equipment, avionics updates, training le logistical support hai ṭhang sang a tih. Awle, vawisuna BJ Zaute Official Channel fe thlenga chanchinthar ei ngaithlak thei hai po chu khanghai kha an nih. Ngaithlatuhai in rengin mangṭha.